Eh, John, ngoni kalo ja mandi berapa kali? Sapa? Kita? Biasa dua sampe tiga kali. Pagi, siang, deng malam. Oh. Atau nda cuma pagi deng malam, no? Kiapa so? Kita kwa cuma satu kali. Kalo nyanda pagi, malam. Tergantung kalo ada acara atau nyanda sih. Cuma itu, no, kalo so basuar tu badan, lengkali so nyanda sadap. So bobou asang, pugado deng gatal-gatal sama deng ini, no. Eh, kong ngana dang, John? Berapa kali ngana ja mandi? Sapa? Kita? Iyo. Berapa kali ngana kalo ja mandi? 11 kali. Wow! Kong nda bersih jo tu dia? Bagaimana tu dia ngana ja mandi dang? Januari satu kali, Februari satu kali, Maret satu kali, sampe November. Desember so nda ja mandi, karena banyak libur, jadi banyak di rumah.